natuto. Di ka na natuto, boy. Di ka na natuto, boy, ah. Di ka na natuto, boy. Di ka na natuto, boy. Papalag ka rin. Ikaw, kanina ka pa. Papatay natin yan, pre. Boo! Retreat team has destroyed a turret. Retreat. Kinakalmot, pre. Ala ka. Takbo ka, boy. Ala ka, boy. Takbo ka, boy. Takbo ka, boy. Makulit ka, ha? Retreat. Timing na natin yung first kill natin sa ulti niya, pre. Masakit ka ba? Ala, ang kulit niya. Makulit. You have slain an enemy. Basag na tore ni Idol. Your team has destroyed a Papalag ka turret. pa, pre. Killing. Ano? Shut down. Ayaw niya na pumalag. Assemble. Kinakagat na naman siya, Idol. Bye-bye. Sabi ko sa'yo, eh. Hindi na tayo, pre. Pero yung pala, nasa gilid lang tayo, pre. Kinakalmot yung pagmumukha niya, pre. I have been slain. Sabi ko sa inyo, immortal kong kaaway, ayaw pa umuwi. Takbo ka, boy! Takbo ka, boy! Lalo, nag-flash. Hindi na kayo natuto. Di ka na natuto, boy. Di ka na natuto, boy, ah. Di ka na natuto, boy. Turret has been destroyed. Di ka na natuto, boy. Papalag ka rin. Ikaw, kanina ka pa. Matapang ka. Papatay natin yan, pre. Boo! Come on. Back na ako. Back na ako, pre. Has been slain. Wala, back na ako, pre. Hello, pre. Triple kill. Rampage. Ay, naku, makulit. Dumaan dito, pre. Tanggal ulo. Moving out. Ala ka. Takbo ka, boy. Takbo ka, boy. Makulit ka, ha? Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. The turret has been destroyed. Retreat. Sige. Sige nga. Makulit ka. An ally has been slain. Makulit ka. Legendary. Retreat team has destroyed a turret. Retreat. Kinakalmot, pre. An enemy. Nakakalmot yung marksman ng kalaban. Tore. Legendary. An ally has been slain. Double kill. Nice one. Nice. Bardagulan sa mundo ng Honor Piece. Bardagulan din sa comment section.